Hello everyone, welcome back to another vlogs. आज हम लोग जा रहे हैं weekly market. Sunday है आज। यहाँ पर हमारी वीकली मार्केट होता है लांगहिन में, तो हम लोग अभी जा रही है मार्केट। कल हम लोग डिफू जाएंगे ना, तो आज से हम लोग सब्जी वगैरह खरीद के ले जाएंगे डिफू के लिए। तो हम लोग जा रही है अभी। इधर है सीरियस मैन। रास्ता का हालत बहुत ही खराब है, तो इसलिए हम लोग अभी जा रहे हैं गांव में। अभी सभी लोग धान काट रहे हैं, हमारे घर तो कल धान काटेगा। ये देखो, सभी लोग धान काट रही हैं। ये है हमारी धान। इधर से कल काटेगा बोला माँ ने, इधर से काटेगा। रास्ता का हालत खराब है। हेलो एवरीवन, अभी हम अपनी सिस्टर के घर में हैं। ये देखो, ये मेरी सिस्टर की बेटी है। हम लोग अभी आज उनके घर में थोड़ा टाइम स्पेंड करेंगे इनके साथ। उसके बाद हम लोग जाएंगे बाहर। देख रही है, हम लोग भी जाएंगे बाहर। Da mama, hong dam nang da. Dun ma duni. Phere duk ma. Da, tum ta lang nang da. Hey, hey. Kolo chair ke. Lalo. Bo. Akeng ding udi. Kangni dim bai thi. Dustbin ni dun nang gini le ingkok wang. Ante babu me bang dilo bu. Lata kosonson ne kedeng. Ani pena kedang bu te. Ini ke nongve lo. Aji jabo lagi. Ningve ho. Nongve train. Ningve pena sedang rong koma. Kali koi pabo. Nongve dam mati penap le pe he. Penap le. Anke na pai kil. Panai panai po chopo. Mo pening ho nang phin lok ba. Ya, hapu pen ta bang gini po. Bang tu hapu sun. Oh, nang ache paklang dun thek eh. Wah. Sun po, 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 na. Mo pen nang ni tingi tong kloi po, po manta. Tong, seta tiru lo. An, hala ning ha po. Oh. Ani arong pik lo, oke. Hala lang. Ako hapu pen na, lu tuli. Oke, thek bo. To, to. Oh, oh, keprap, oh, keprap, oh, keprap, ketet papu. अपनी सिस्टर के घर से हम लोग आ चुके हैं। एक महीने जैसे हो गया है मुझे गांव में रहते। मुझे दीफू की बहुत याद आ रही है। मेरी हालत खराब है गांव में रह के। कोई बात नहीं, लेकिन मजा तो बहुत आया गांव में, इतना अच्छा लगा ना गांव में। The next day. Guys, हम लोग अभी बैम्बू काट रही है। बैम्बू में हम बनाएंगे pork chicken rice बनाएंगे, इसलिए हम लोग अभी बैम्बू काट रही है। उधर बासु बैम्बू काट रही है। अभी हम गांव पे है। हाँ, इस बैम्बू का हम दीफू ले जाएंगे। दीफू में हम लोग बनाएंगे पोर्क चिकन, पता नहीं क्या क्या और बनाएंगे। अभी हम आपको दिखाते हैं बासु कैसे काट रही है बैम्बू को। काटो, काटो, काटो। ये है लकड़ी। हाँ, ये लकड़ी होगा बाद में। ये सारा लेके जाएंगे हम दीफू में। Kolo abang lo ke-enji ke hala abang bo ho. Labang kali bo ho. Lake pai along aphan bo. Pai along anujok en aphan hala abang e-ok. Kimung ipo ok. An kimung chumung dam thai la. Lake ap aheno lo bo. Laso chek le belek, laso chek le belek tho, belek belek do. Kimung aphan mi di la. अभी से तो टुकड़ा टुकड़ा करके लेके जा सकते हैं तो। हाँ, एक एक करके। हाँ। इसमें हम राइस भी बनाएंगे, ट्राई करेंगे, मैं ट्राई करूँगी दीफू में। संभाल के। वाओ, ये होगा पोर्क। इसमें हम दिसंबर लास्ट है। Lahai ok imum aphan mepikpik lo langpong. Di? Ini ke Diphu pre chonam nangpo la. 10 toka, 10 toka pu pong ke. Longle? Ante nangtum next, achu, ko-an lo kenem, chineng. Tinta bo? Duita pensi 30? Bo. Tena dam. A few moments later. Oh, friends, non dak netum dak Bokolia Bazar alongsi do, Bokolia Bazar, Karbi Bazar along ana engge lapu te itum non him kaselam loklo yo, te itum along pen non him chonam pon ipo. Kibonai pangjang soso kali, chome ui. Adap pen arni kangsamsi do di te. Adap pen arni kangsam tho, arnivang ta dolo. Bang renchi noi dei kecho aphan te itum along. Jo, keselam along ne do soso kali ya. Lapu sa ke-er ta dolo. Sa ke-er do, him do. Lapu kangni adim ta jo me-olo. Lapen him chotang lo ateng ke lapu han chonam pon melo ok bazar ta dolo. Lapu anke arvo han na bazar dolo ili Karbi. Nang-et titi ma nangtum la keselam ke van an anta. Kenang si di, nang-et, kenang si ong lo di. Lason choklem thek ni. Kedor thuthe an abang lo di. Ahim si kedor thuthe abang lo. Ekdom angnim keme soli joha do, bara do ma hedi, ekdom nempru plung lo. Oh, anke dak narikol pidunlo jo. Noklang. Aphrang ahut ke menpo do, non bang menpo ik det lo. Oh, non bang ala noklang pen narikol. Pen narikol sol lo. Anke joha sang, bara sang. Nempru pik an. Sak pang ui chom chom lo. Na sang keme si kepa-ong lo he. Oh, oh. Oh, sang keme si pa-ong lo di. Oh, chinir plak ko ke di, ahim abang. Ahim abang chinir plak ko he. Men medet ko. Halai kemen tang lo anke ha. Agos pen nang bordun vet na. Yo, lake netum abhag lo. Gari along chodampo ke. Chok thangthe. ओ, बहुत ही टेस्टी होने वाली है। आया, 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 आया। खुशबू भी बहुत अच्छा है। खाओ, local pizza. Wow. Chomepikpo. To chotha. Soda ke, aram aram. Chome-o di? Joha sang dokok mate. Te banghini atum ke chepaduk ahim. Chomepik-i. Angnim pen anta menpru pik ano. Ne non chokpo de. तो यहाँ पर बासु बैम्बू को साफ कर रही है, ये भी साफ कर रही है, इसमें पानी भरी है और एक बार साफ करना होगा ना, है ना बासु? अच्छी तरह से साफ कर लो। हाँ, इसमें हम बनाना लीफ देगा ना। क्या है बनाना लीफ? ओह, मेरा king chilli. Lik noi ma? A chilli aphan bi mepo ma la. मैंने कच्चा हल्दी भी चाहिए। यहाँ पर मैंने जो हल्दी लगाया था ना, हाँ। मेहनत का फल है ये। Choklo la anta hadi. Hala ke, pini cham-etlo bo. Nane thermit cham. Me kaidetpo. Me kaidetpo. Da. तो guys, banana leaf को आग में ऐसे ऐसे करने से ना, इसको आसानी से हम लोग फोल्ड कर सकते हैं। ये टूटेगा नहीं, इसको ऐसे आग में ऐसे करने से इसको हम इजीली फोल्ड कर सकेंगे। Para ansi ke-upo pini ke, ke-u tho, ke-u pu berong kemungpo. La, nini si nanglo dun. Kemai si. Aro non an thate ma enpo. Ano tengke choklo. ये चावल ना माँ ने भेजा है गांव से। ऐसे फोल्ड करते हैं राइस को, ऐसे धीरे धीरे करके हमें फोल्ड करना है। ये हमारा कार्बी स्टाइल है। बहुत प्रॉब्लम होता है इसके अंदर, बेम्बू के अंदर डालने में। हो जाएगा, चलो। Ingti, det pen sapso jangthu, jangthu kevai. Det pen हल्दी, पिसा हुआ हल्दी। हल्दी के बाद हमने जो जिंजर और गार्लिक के पेस्ट यहाँ पर कूटा था ना, तो ये हल्दी का कलर हो गया। कोई बात नहीं, हम लोग दे देते हैं, इतना सारा हल्दी इसमें देंगे। हल्दी। और जिंजर गार्लिक का पेस्ट, मिर्च हम बाद में देंगे। अभी हम इसको ठीक से ऐसे मैरिनेट कर लेते हैं चिकन के साथ। ढेर सारा प्याज दिया हमने इसमें, ऑनियन। हमारा चिकन कम पड़ गया, मैंने इतना ज़्यादा चिकन नहीं लिया है क्योंकि डेली चिकन खा रही है ना, इसलिए थोड़ा सा भी होगा। ये देखो, इतना सारा, इतना प्यारा कलर है, काफ़ी खूबसूरत कलर है। मूली, इसमें हम ऐड करेंगे मूली। टमाटर भी हम इसमें देंगे। तो चलो, लाओ बेम्बू को, मैं ऊपर में ही टमाटर को डाल देती हूँ। टमाटर भी इसमें हम दे देंगे ऊपर से। ये तो फुल हो गया है। हम इसमें डालेंगे मिर्च, किंग चिली ऊपर से। हम इसको इस पत्ता से ढक लेंगे। तो गाइस, हम लोग अभी सरसों का साग से इस चिकन की जो बेम्बू हम लोग बना रहे हैं ना, इसके ऊपर हम ये साग से, सरसों का साग से बंद कर लेते हैं। Tadan! Chicken, rice, menalo. Kecho nangpo anke non ke. Wow, खुशबू तो बहुत ही बढ़िया है। मुंह में पानी आ गया। चलो, अभी मैं खाती हूँ guys. Bye bye.